Guernica, c'est une petite ville de Biscaye, capitale traditionnelle du Pays Basque. C'est là que s'élevait le chêne, symbole sacré des traditions et des libertés basques. Guernica n'a qu'une importance historique et sentimentale. Le 26 avril 1937, jour de marché, dans les premières heures de l'après-midi, les avions nazis bombardèrent Guernica pendant 3 heures et demie par escadrille se relevant tour à tour. La ville fut entièrement incendiée et rasée. Il y eut 2000 morts, tous civils. Ce bombardement avait pour but d'expérimenter les effets combinés des bombes explosives et des bombes incendiaires sur une population civile. Visages bons au froid, refus à la nuit, aux injures, aux coups. Visages bons à tout, voici le vide qui vous fixe. Pauvre visage sacrifié, votre mort va servir d'exemple. La mort, cœur renversé. Ils vous ont fait payer le pain de votre vie. Ils vous ont fait payer le ciel, la terre, l'eau, le sommeil de votre vie, et même la misère noire. Gentils acteurs, acteurs si tristes mais si doux, acteurs d'un drame perpétuel, vous n'aviez pas pensé la mort. La peur et le courage de vivre et de mourir. La mort, si difficile et si facile. Les femmes, les enfants ont le même trésor dans les yeux. Les hommes le défendent comme ils peuvent. Les gens de Guernica sont de petites gens. On a tout lu dans les journaux en buvant son café. Quelque part en Europe, une légion assassin écrase la fourmilière humaine. Quelque part en Europe, et c'est à nos frontières. Les balles des mitrailleuses à chez mourant, les balles des mitrailleuses de jour avec les anges sont mieux grands. Thank you.
Les femmes, les enfants ont les mêmes roses rouges dans les yeux. Chacun montre son sang. Dire que tant d'entre nous avaient peur des éclairs, peur du tonnerre. Que nous étions naïfs. Le tonnerre est un ange. Les éclairs sont ses ailes. Nous n'étions jamais descendus dans la cave pour ne pas voir l'horreur de la nature en feu. Ces beaux garçons, les aviateurs lâchent leurs bombes avec application. Au sol, c'est la débâcle. Une venge dégoûtante et plus puante que les bourreaux aiment pourtant pure et propre. En squelette brisé. La terre tourne en vos orbites. Vous êtes un désert pourri et la mort a rompu l'équilibre du temps.
êtes le sujet des vers et des corbeaux, et vous fûtes pourtant notre espoir frémissant. Du chêne de Guernica, sur les ruines de Guernica, sous le ciel pur de Guernica, un homme est revenu quitter dans ses bras un chevelant et dans son air une colombe. Il chante pour tous les autres hommes le chant pur, la rébellion, qui versit à l'amour, qui non à l'oppression. Un homme chante, et les troubles douleurs s'éloignent dans l'azur du ciel. Et l'éveil de ces chansons quand fait leur miel de l'heure des hommes. Guernica, je ne pense aux raisons du crime. Guernica.